Buenas tardes, joven. Bienvenido, Moto Fashion. ¿Me muestra motos eléctricas? Buenas tardes, joven. Bienvenido, Moto Fashion. Buenas tardes, mamita. ¿Me muestras motos eléctricas, por favor? Ya pasa, joven. Escógete. Tenemos varios modelitos. Tenemos bicimoto, tremoto. ¿Cuál de ellos más quieres, joven? Bicimoto. Ay. Bicimoto, mamita, por Ya, favor. papá. ¿Cuál de ellos casquito te regalo por tu compra, papá? Esto, da con mi moto. ¿Cuál de ellos te regalo por tu compra? Esto, mamita, por favor. Ya. Gracias por tu compra, papá. Disfruta con tu moto. Ya. Gracias, y si dice. Buena atención también. Gracias, mamita. Muy buena atención. Somos Motos Fashion, tenemos mejor atención y corregimos al cliente. Somos importadores directos, motos eléctricas. Callawaña, Maita, Psarinki, Mana, Pisipanaquipa. Ubícanos, Avenida Huancavelica, 451 Tambo, Huancayo. Lápiz, Manarima, Coico, derecho, Simen, Casca. Mal educado.